is clear tushi jacker wa don't know is clear literature an clear have one be McFlay filiocht agus bím ag scríb agus ag astruáin mo chuid iliocht féin an chlár freisin so tá sé simú tá sé nefganach agus bín a lán cheolagam an glár freisin is bralam meascán a dhéanamh idir ceol tradiisiúnta agus ceol nua aimsere le lyricí Gaeilge freisin. Bím ag oberlum hain agus is mis an tain duine sa stáisiún a bhfuil ag ober a Gaeilge faoi láthair agus is bralam mé. Siad an takeúil dom nuair hosig mé an chlár an blian Shakacha agus ní raibh agam ar dús ach le uair le an ag an teachtain ach in níos tá uair le agam agus bín an chlár ar siúil gá uair sa teachtain freisin agus tá podcréile agam freisin so sort of dós an chlár as rud anna bheag ar fad agus tá sé go híntaach inis tá éistóirí agam I dachid a seacht tíortha ar Hallamh an Domhan an Gredfach. An chlár ní raibh aim agam nuair hosig mé an chlár ach chlárcha a dhéanamh a chuir an íomh ar aig daoine sin an time is mó atá agam agus dearan daoine go bhfuil an chlár simú dearan daoine go bhfuil sé áthasach agus dearan daoine nuair chluiseann siad an céad beirt bín íomh mhór ar aigna agus is bralam é sin a chluistáil. As tócha go dugan an chlár takeíocht go bhfuil mar nuair léim amach dáin as Gaeilge mar hampla léim an taisteán béir le freisin agus bín just bín sé jazz ar na clúsa well sinné an aimimetágamsa ar énos agus freisin bí McFlay le nachna cainte agus seanachil agus mar sinnda agus twinin a lándaoine sult as sin freisin. Bíon an chlár ag tafada bhhailm Beiidir sna haflion go méid Agallamh agam ar an glár agus go mín níos mó kaint gom leis na héistóí ach bhí blian sais Jackar going mar sól gachéine agus cá mé sé bhí ag cruile ó mar seomar colata. Le le an bliana so bís just ag oberlum hain sinné bhí maic agam bhí riomhre agam agus bís ag ober ó miomar colata agus bhí chuir méach chlár gach seachtain ní raibh éon sos agam agus tam anna broúil as sin mar uirinte bín prostrachas ann bín deacrachtaí ann ach chuir mé chlár amach gach éile seachtain le ling an dínglasáil agus bís anna broúil faoi sin. Hosting mé an chlár Gaeilge bhí sais struggle arm ar dús mar níl aithne agam ag a lán daoine a bhfuil Gaeilge acu imi cheantar hain agus bhí six mí ó cad a cheap daoine agus ar bhála aoine an chlár seo ach mar dúirt mé hana fuair anachcuid takeíocht ó mar chomhbroí an seo sa stáisiún agus má éistóirí gach seachtain bhaim riomhhuiist nó takes nó rudí óna éistóirí agus tá siad anna takeúil tá siad ag éisteach agus tá siad ag buint tanmh as an glár agus is mór an rud é sin domsa. Pleist ítach is Beiidir an tuachtarrán bhfuil mé leis an uachtar an cúpla uair agus is Gaeilgeoir den sco é mar sólas agus is duine litreatha freisin é so bheadh sé anna jazz go bheadh Micheál O'Higgins lumsa ar Gaeilge Bhriste lá Beiidir.